deaf when no i-silent mode tayo kumadagiti cellphones tayo. Kadwaen tayo dagiti sumaganad nga mangyayawat intention da pagyaman isuda Nena Murawets kenti Familiana Josephine Menjoro Perla Rigor Cordova family Marcelina Ordonia Erlinda Biteng kenti panag-birthday di kalman ni Julita Altura. Kastamet nga intayo ikarkararagan dagiti minatay da Ordonia family ni Onofre Ordonia. Ni Jose Balvin, Rufina Valdez, Hipolito Balvin. Dagiti minatay ni Kusning family, Murawets, Mamaril, Doria, De La Cruz, Pukay, Iblogen. Tumakder tayo kakabsat, tayo makipagrambak itinasantuan a misa. Intayun pasang bayan ti Apo, sarabuentay ti kanta tayo, isagot tay ti puso, kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, nga agdayaw ti Apo. La la la, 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 la la. Isagot tay ti puspuso, kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, nga agdayaw ti Apo. Intayun pasang bayan ti Apo, sarabuentay ti kanta tayo, isagot tay ti ayat tayo, kakabsat ken pada atao, tapno may kari tayo, nga agdayaw ti Apo. La la la, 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 la la. Isagot tay ti puso tayo, kakabsat ken pada atao, tapno may kari tayo, nga agdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat nagtalag tayo iti Diyos, itid na ti parabor ken bendisyon na kada tayo, dagiti grasya na. Itid tayo ti puso tayo ken kuana, tapno mawagan tayo, ano pudpud no nga anak na. No ti puso tayo, mayan nurot ken ni Apo Jesus, addaan tayo, ti panagkita kadagiti kakabsat tayo, nga napnuan asi, dongo ken ayat. Tapno maikari tayo makiranot, iti dahi tinasanto na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Datay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko unay,
Isu ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Dios, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo kaasyan na kami. Apo kasyan. Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan. Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti Ikangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattauan na imbag ti panagnaknakemda, ibuna nagdaka, itanuk daka pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapuliti na indaklan adayagmu. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika, Apo mi a Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika amangikat, kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami, sika amangikat, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy araraw mi, sika si tutugaw, iti makanawang ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika u Apo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, imparangarang mo ti gloriam iti lubong, babaan ti panagpas ngay ni nainggasatan a Birhen Maria, ipaay mo kadkadakam tinapaypayso apan namati mi ti misteryo ti Diyos,
Ti misteryo ati Diyos anak nagbalin a tao, ket ipapuso mi aday dayawen, gapo ken Apo Maeso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro dagiti ukukom. Adda iti lalaki nga agnagan iti Manwa at taga-Sora, ang nagtawod iti tribo ni Dan. Saan nga aganak ti asawa ni Manwa? Nagparang ti anghel iti apo iti babae. Saan ka naganak idingim agsigug kanto ket ipasngay munto ti maysa a lalaki? Kinunana. Di ka umininom apulos iti arak, ken di ka met mangmangan, iti uray anya may parit at taraon. Aganak kanto iti lalaki. Di munto pukpukisan, agsipod ta manipod iti aldaw a panakayanak na. May daton to iti Diyos akas maysa a Nazario. Isunto ti mangispal kadagiti Israelita, iti ima dagiti Filistyo. Napan ti asawa na ket imbaga na daytoy. Imay kanyak ti maysa a tao ti Dios, nakaskas daaw ti langana, kasla anghel ti Dios. Saan ko asinaludsod no sa dino tinagapuan na, ket di na met imbaga tinagan na. Ngem imbaga na nga agsikugak to, ket aganakak to iti lalaki. Inbaga na pa'y adyak umininom ti arak wenno naingil nga inumen. Kenjak mangmangan iti uray anya may parit at taraon. Tamaidaton to ti ubing iti Diyos akas Nazario bawat ti panagbiag na. Ipasngay ti babae ti maysa lalaki ket pinanaganan na iti Samson. Dimakkel ti ubing ket binindisyonan ti Apo. Rinugyan ti Espiritu ti Apo at tinignay ni Samson, iti adda iti kampo ni ti Dan, iti nagbaitan ti Sora, ken Estaol. Ti sao ti Apo. Hagmalmale, masarsarita panakidaydayaw mo, ket ipadayakyak ko, ti kinadayag mo. Sika kumati na talged abatua pagkamangak. Natibker sa riked-ked, amang salaknib kanyak. Tasika ti kamang ko, sika ti salinong ko. Ispalen nak o Diyos, ti panakabalin dagiti nadangkes. Ispalan na kiti ima dagiti nadawel, ken managdakdakes. Sikaw, Apo Diyos, tiyan tinamnamak. Manipod kinaubing ko, sikan tinagtalkak. Sika tinagtaklina, kituunos ti panagbiag ko. Sinalakbiban nak manipod, panakayanak ko. Daydayaw kunto ti panakabalin mo, Apo Diyos. Ipakamukto ti kinalinteg mo. Isuro nak, O Diyos, manipod pa'y kinaubing ko. Kaya tagpapan ita, sarsarita ek pailaeng, dagiti nakaskas daaw ang aramid mo. Malmale, masarsarita ek ti panakidaydayaw mo. Kaya ti padayakyak ko ti kinadayag mo. Kau Apo, dumdumngeg tuy adipen mo, addaken ka dagiti sa uamakay, teti agnanayon abiyag. Alleluia, alleluia.
adda ken ka dagiti sa uamakay tedti agnanayon abiyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Idi ni Herodes ti ari ijay Judea, adda padi nga agnagan Zacarias akameng ti bunggoy dagiti papadi nga ipangulwan ni Abias. Elizabeth tinagan ti asawa na anagtao di kapututan ni Aaron apadi. Iti imatang ti Dios nagbiag asililinteg dagiti agasawa. Awan pagkurangan ti panagtungpalda kadagiti amin a paglintigan ken bilin ti Apo. Ngem awan anak da talupes ni Elizabeth. May sapay lakay ken bakiten, lakay ken bakitdan. Iti maysa nga aldaw dimteng ti bunggoy, ti batang ti bunggoy ni Zacarias nga agserbi iti templo. Ket madama nga aramiden na ti rebbeng na akaspadi. Kas kadaw yan dagiti papadi, nagbibinunot dano si asino ti sumrek iti templo ti Apo, amang puor iti insenso iti altar. Napagasatan ni Zacarias asimrek iti templo ti Apo. Idi pupuuran na ti insenso iti uneg, nagkarkararagmet dagiti tattao iti ruar. Nagparang ken ni Zacarias ti maysa nga anghel ti Apo, ket nagtakder iti makannawan ti pakapupuuran ti insenso. Nariribok ni Zacarias idi makita na ket nagbuteng iti napalalo. Di ka agbuteng Zacarias kinuna ti anghel, imparang ti Dios, impangag ti Dios ti kararag mo. Aganak to ni Elizabeth nga asawam, lalakin to ti anakyo ket panaganam to iti Juan. Agragsakan to iti kastaunay, ket aduntumet ti agragsak ti pannakaipasngay na, tanaindaklan to a tao iti imatang ti Apo. Mapnun to iti Espiritu Santo uray at dapay laeng iti tiyan ni inana, ket dinto uminom iti arak wenno uray anya a makabartek. Adunto kadagiti Israelita ti pagsubyan na iti Apo a Dios da. Umununan to ngem iso a maibaon. Addanto kenkuana ti bileg ti pannakabalin ni propeta Elias. Pagtutunusen nanto dagiti amma ken dagiti anak. Pagsubyan nanto dagiti nasukir iti kinalinteg. Isagana nanto dagiti tattao a maipaay iti Apo. Kasanon to ti pannakaammok a mapasamak daytoy sinaludsod ni Zacarias iti anghel, lakaya kon ken bakit metten ni asawak. Di ka mamati Zacarias, agsipod ta di mo patyen a maaramid to iti tiyempo a naituding. Agumel kanto, ket di kanto makasao agingga iti aldaw apan nakatungpal dagiti sinaok. Siak ni Gabriel nga agserserbi iti imatang ti Dios. Imbaon nak ang makisao ken mangidanon ken ka iti daytoy na imbag adamag. Kabayatan na mas daaw dagiti tattao nga agururay ken ni Zacarias agsipod ta nabayag unay ti kaaddana iti uneg. Idi rumwar saanin ang makasao ket daytoy tinakaamuan da nga adda nagparang ken kuana iti templo. Gapo ta saanin ang makasao nagsinsinyas latan kadakwada. Nagawid ni Zacarias kalpasan ti panawen ti panagserbi na iti templo. Iti saan ang mabayag. Nagsikog ni Elizabeth nga asawa na, ket 5 abulan adirimrimwar iti balay. Ket kinunana, inaramid daytoy kanyak ti Apo, inikkat nan ti pakaibabainak iti imatang ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Bumasit sa bumasit. Umadumot kang agdigdigos.
lumamiis, di jay may isang kadwamit na kumbento ka, nakadigos kan, haan apo agpapapudotak. Saor ko na mat. Hindi mo jiba nagdigos tayo nalamiis ka, ti kunada ka, di jay mula umuna nga buyat, haan? Iso nga hamo usaran, di umuna di maikadwa usaran. Kano di jay umuna ti kabukbutang, di jay maikadwa ti usaran, mapay kapoy, haan? Could you imagine, ni Elizabeth Lopez, anya ti Ilocano na ti Lopez, baog no lalaki, kung sa bagay mabalim mo, kanyami no animal ka layas, di maglaylayas kunada. Could you imagine nga ti bakit layas, layas, Lopez, kunatayo, nya, Lopez, baog. Iditawon ni, idiagsikog ni Elizabeth, approximately titawon na about 70 to 75 years old. Sino ti 70, 75 itoy? Di pa'y makatader ko man, kanya tayo ti panawon tayo, ka nagrigat pa iti umabot ti 70, 75 ban. Kada gito'y duwa nga agasawa ni Zacarias kin ni Elizabeth, sigun ti description na dito ni San Lucas, nagbiag da asililintag. Awan pagkunaan ti panagtungpal da iti pagayatan ti Diyos. Ngam saan nga naganak, gapota Lopez, baog. Tatan kunanan, bagi ni ay, nya naganan, batang ni Zacarias ti agwa, agsindi ti insenso. Kasla kumamu, batang mo ti pamilya, ang sindi nga tamot ta kandela. Kanya da, agsindi ti binunot. Nakabunot ni Zacarias, isuna ti nagparang ti anghel, anyo ti kunana, oy Saki, Saki, kunana, hello Saki, kunana mga taan. Nagsikog tun bakit mo, oh, bakit nagkulbutan. Anya pala ko mapaganakan na, bakit una yan, Ken Lopez? Kasano ko mapanakaramid na dito, ni Zacarias, anya ti diferensya, di jay imbaga ni Apo Santa Maria, idi di anghel ti nagparang kuana, ni Zacarias ni kunana tinagdumaan da ni Apo Santa Maria dinagparang ni Gabriel mutla ang the same angel niya kakunana ni Apo Santa Maria, how can this be since I do not know aman kunana kasano mapasamak kanyak daytoy kaawam met iti amok alalaki awam met kakaidak confirmation dayjay ngam ni Zacarias resistance kasano nga mapasamak ko makanyak kasano mapasamak kanyami bakutan inya naganan Lopez pahi iso nga ko na di anghel kanya na hangka nga mamati agumul kanto since then idirumwan ni Zacarias haanin nga agsasao nagsinsinyas laengan apaya nya ti purpose na nga ti Dios nga apaya nga ta nga pinagsikog na ni Elizabeth dinangala ko mamot ti ubing apay nga ni Paila Elizabeth nga Lopez ken apay nga bakbaketan. Apay awam pay nga tati menopause ide. Apay hanyo nga amuno apay nga inikat ni adda kanu may ay anya awang kanu ti menopause ide pinarswala ni Apo Dios day tati lately. Apay amuyon nya trason na. Wow. Haan? Adda kanu gamin naganak maut nga 75 years old. Sumarait ti pala ang ama. Kinaganak dagiti chismusa nga kaaruba intay mang kitaan. Kana amo yung meten ano kala ko mati Salcedo ko agpaisaw. Wo, tay kitaan. Apong kitaan mi man ta anak mo kun ada kanu ka. Aguray. After 30 minutes, apong kitaan taman ta anak mo. Siyempre, taga Salcedo ka ron. Mamarites da. Apo kitaan taman ta anak mo, aguray. Hindi ko after 1 hour ko na, apo kita amin at anak mo, o may dakman tulungan, nalipatak mo na sa dino ng idiswakaw. Nagkabaw gaya mo, naganak. Nalipatan na gayam na, ayan na di anak na. Problema mo, 75 na, nagkabkabaw, nanyarti ko na nangangatan mo nuhaan kung nalipa. So nga inikat niya po Diyos ti menopause, tatanagawanan. Ay ipinarsuanan ti menopause kunana.
Kasi imagine mo tayo, 75 years old. Ay niya na ganan, approximately, kas di tawon ni Elizabeth. Kaya inya ti napasamak, inya ti kunan ni Juanan, inikat nan iti pakaibabainak. Anya ti purpose na nga ta, ay nga pinaganak na ti bakit, biologically ka nga mabalinan ta nagminipusan haan. Santo Lopez, dua. Apa yang kasi ti purpose na apa yang iso pinili na hanga nang pili ko mati ubing. Amo yung tinaununag nga kaipapanan na dayay. Ta ipakita ti Diyos in prepare na para kin ni Maria. No kaya na nga pagganaken ti Lopez bakit korotretan kaya nang tumat nga pagganaken ti Birhen abalasang. Ipakpakita na nga ti Diyos awan ti haan nakabailan nga aramiden. Ngano kaya na nga paganaken ti bakit, kaya nang tumot di jay, haan nga nasagsagid abalasang. Impakita na ti bilag na di jay. In-prepare na. Di mat ni Juan ka, imay ni Juan nga anak na, iso ti anak ni Elizabeth ka, insagana na laeng ti dalan ni Apo Isos, di mat kunana ka, adanto kanya na, ti pan nakabalin ni Propeta Elias, kahit nga saun agbalin a propeta. Kani apo ni San Juan, tilaeng obra na imay na insagana ti dalan ni Kristo, inyam amuna, idinaadon tinamatikin ni Juanan ka, mamunbunyagan ka, sika ka di ti Kristo, kunana, no, kunana, adagta sumarsaro no kanyak, jak pa'y maikari nga mangwarwar ti kordon ti sapatos na. Ni Apo Isus ti bagbagana ni Juan, or iso nga ni di panagsikog ni Elizabeth, preparation mutlaeng, ti panangiparangarang ti bilag ti Diyos, ti panagsikog to, ti balasitang nga ubing. Kanya ti mensahe na kanya tayo dito'y kini Zacarias. Umuna, di pan nakaibabain. In their culture, no haan nga aganak ti lalaki o no babae, nakababain kanyada. Kaslakala, Lopez, baog. Dapay sa udan no hang makaputot ka, nga nakugit. Support, kunana ba yung katana. Kaya di ko na inikat nan di pa kaibabainak. Ngaman ti ko na ti anghel kini Zacarias, gapota haang ka nga agtong pa, haang ka mamati Zacarias, agumel kanto. Nagmayat siguro, dagiti hanga mamati kini Apo Diyos ka agumel. Tata ko magundawa yan. Dak maagsaon to na, misa ako. Hang ka mamati ko na, ti anghel kini Zacarias, hang ka mamati Zacarias, agumel kanto. Nagumel. Resistance. Sino nga min mati-mamati mo nga manungatawan? Nakabaybayag nga inururay da nga aganak da. Ididanda ni nag-retire aday ta nga tawanan. Isupay la isasangbay na. Kamay sa nga mensahe na, no, hanga, no, awan ti imposible kani Apo Diyos. Awan ti imposible. Dagiti sakit tayo, dagiti tartarigagayan tayo, dagitay kayat tayo nga mapasamak. Ti milagro ti biyag tayo. Just wait, orayam. In God's time, kunana di jay, kagasam pa'y mo tayo, imagine pa'y mo ta, idi mo, dandanida, hindi mo agkubudan ka. Nakakita kayo ti kubo nga masikog. Nakasarukod ka. Kasi 20, kubo nga masikog. Awang pa'y ngipon nan. La imagine nyo, lada kayo kung ma-imagine nyo, sino ti 75 nga nangatakan niya, agkubkubon, nakasarukudan, santo agsikog, kas anula dahi tamutan. Awan ti imposible in God's time. No daduma kaiyag na di jay daw-dawatan tayo, ngahaan nga di jay kayat tayo nga oras, addan to. Maikadwa, tihaan nga panamati. Mukurang, jay adalan tayo ti rinabi. Haan tayo mabalin nga ibaga, nga mamati tayo, kini Apo Isos, di puso na kung kuna tayo dirabiin, no umuna no kurang ti panakaamo, dapat kaamon tayo. Maikadwa no ti level pay laeng ti panagbiag tayo ka, sansani kwa, tila priority tayo dito nga lubong ka, gumana nga kuma.
Adda kumamat, han nga dakas, ngam no ti pala level na DJ ka, dati pala ang sansan ko kada, material things kada, dati ko, hantay pala nga nalabsan DJ, adayo pa'y. Hampay nga napaunag DJ pamati. No ti level ti relationship tayo, ti pala makitkitam kinikabsat mo, kapasig nga dagiti kamalina, agkrit-kritik, ti pala mapanagkit-kita tayo ti tao ka, hantay pa, imbes nga di panagkita tayo, kasla panagkita ni Apo Isus nga napnuan asi, napnuan dungo, napnuan ayat. Ti pala pa nagkit-kitam ka, ala, dahil tala madildilaw mo nga awang pa'y maitulong mo, nakarabrabaw pa'y la pamati da jay. Adayo pa'y nga lubong ti pamati da jay. Ngam na nagbalbaliwan di puso, na nagtransforman di jay puso, uray pa niya ti mapaspasamakan, uray no nagbasulan, adda dungo ti panangkitam, adda ayat ti panagkitam, isugaro ti ayat ti Diyos. Ganun ti pala pampanunutan ka. Kaslamot lang ti pampanunutan tayo pala. Kas anong agtopak ti grasya ti Diyos. Anya dahi jay, kwarta kuma. Sanikwa kuma. Dagitay pala ang ti pampanunutan tayo. Adayo pa'y hampay nga nakaangat dahi ta nga pamati. Kani sa Sakarias, dito nga ko anak katalagaan, nagumul nga roden. Taapay hang ka mamati sa Sakarias, kunana, agumul kanto. Kanudad duma, adadagiti gundaway nga, kurang da jay talag tayo kini Apo Diyos. Kurang da jay pamati tayo kini Apo Diyos. Di ko man nagmayat nga panalo ka, apay kaya nak nga nga balbaliwan ni Apo Jesus. Kaya nak nga kasla ko maka without, dahil ko agduado tayo, no kabailan ni Apo Diyos nga aramiden kanya tayo. Nung naununag ti level ti pamatin, ayun na yan, haan laangan nga material things ti priority tayo. Ura di relationship tayo, haan laangan nga ti panagkit-kita tayo, kadagiti kakabsat tayo ka, husga. Haan laangan nga ti panagkit-kita tayo, kadagiti kakabsat tayo ka, kas nagbasulan da. No, adan na ununag nga talag tayo kini Apo Isus, no may isuot tayo pusonan, dadtan sumrekan ti asi, sumrekan ti ayat, sumarunon di jay ima, agserbi ka kadakwadang addaan ayat, haan nga paraking ka, haan nga tapakaiday-dayawam, no di pa kaiday-dayawan ni Apo Diyos. Kinagmayat dati pa nangisagana na kini Elizabeth, numampay nataanganan, numampay adda-idadnan, impakita ti Diyos ti bilag na. Imagine no kaya na nga pagsikugan tagkubkubo nga bakit nga awang ngipin na han nakadi mga kaya nga agasan ta han na nga tanga kaya nga agasan di jay bahid di pamilya han na nga tanga kabailan nga ornusen di jay relationship nga haan nga kaslahan nga maurnos no adda talig tay king kuana. Ang nga tanga kabailan nga, itid di kay kasapulan tayo, no talaga nga nabuo di pa nagtalagtay king kuana. Ang kitaan tayo manan. Anya ti mensahe na, no, apaya nga ni Juan, imbaga ti anghel nga mismo, nagana di anghel? Guryo? Wow! Guryaw! Ni Gabriel, anya ti kunana ni Gabriel, isagaan amom ti kunana agsikugto kunana isagana nanto dagiti tattao na ornusen nanto dagiti haan nga parakin ni Juan haan nga parakin ni Sakarias ken Elizabeth manen wen napatgan di panag inururay da nga panawon nga panagsikog da ngem no kitaem di mission nga imbaga ti anghel haan nga para kanya da pamilya haan nga para ti bukbukod manen ni Juan para iti sa bali. Tapagayatan nga rod ti Diyos, maibaon. Katatano da tayo no adda na ununag nga talag tayo kini Apo Diyos no mamati tayo ti bilag na iso di jayan mapan iti misyon, anya ti misyon para iti sa bali. No ama ka, haan lang nga di bagbagin ti pampanunutem. Mapan iti pamilya. No ina ka, haan nga di bagbagin ti panunutem. Wan addamat amasapol tayo no dadduma. Di pa nagsirbim kas ano mga patanuran di pamilya. Sabagay mayat magkatiin na dito'y Salcedo. Ngum adda nakitak na minsan Apo. DJ Nanang, Apo nakaarjod ko nam. Di kulor amin, Apo gimatang pati espaltong imarkat na di ko rimatmat na.
Kita di anak na agbutag din na pa yung madalusan. Bagbaginan samot kan ornos. Ang agbagay. No kas ano matadalos mo, kas ano ta para kanya na isungot nga di kung kunana no di pa nagserbi tayo. Or ket siya kuma, or ket kami kuma. No ti pampanunot ka para kanya. Nyawanen wrong anya na ganan madinga pan nakaawat iti misyon. At da misyon tayo amin, da kayo nagadnak, da kayo nga ada trabaho, employed, da tayo amin, at da misyon tayo. Anya day jay, intalek ni Apo Diyos, iso nga ni Juan, kunana di anghelen ka, isagana nanto ti dalan na, ornusen nanto dagiti pampamilya, isimpanan to amin. Haan nga para bagbagida nga pamilya day jay. Kadidya ti karit na kanya tayo. No umunagan ti pamati ko na tayo. No adapan na kaamu tayo kin Apo Isusen. Maisuot tayo di pusonan. Ti panagkit-kita tayo. Ti panakilangan tayo. Kaadaan asi kaslakin ni Apo Diyosen. Kadagiti tattao. Sumaruno di misyon. Anya di misyonen. Amin nga aramid tayo kuma para kanyada. Tamaiday-dayaw ti Diyos. At dasan ni Kuam, yes, good. Kung nangarod nga di may sanga di pagsasao nga, it is good if you have penny in your pocket, kunana. But it is better if you have Jesus in your heart, kunana di jay. Mayat no adda kwarta di tabulsam. Ngam na may mayat no adda ni Apo Jesus di tapusom. Taapaya, no laeng no adda ni Apo Jesus, no maisuot tay ni Apo Jesus, di ta nga maaramid ti pudpud no a misyon. Ngam naawan ni Apo Jesus, na dayo pa'y bagbagi tayo at sirserbian tayo, agkit-kita tayo ti kamali ni kabsat tayo, da tayo ti kayat na ti maipangpangato, da tayo ti kayat na ti mapadpadayawan, isungor day ta nga, klap, klap, klap. Anak ko na yung mahilig nga, agpapalakpak. Palakpakan tayo, da kita sponsor, uwan. At na pan nagreklamo, Father, nalipatan na kami nga, Mother Butler. Ay kaya yung mapalakpakan, uwan, mangirecord ka ti palakpak tagmalmalum nga dengdenggam. Kisunod di ko na, the way we serve. Apang ka, ori ka dito pa nagdalos na simbaan. Ori ka dito pa nagbasakin pa nagpakumunyon. No, adapil la simingit nga para di pa kaiday-dayawak ang pangasim, Nagdapay la simingit nga para siyak samot, maya mo lang pa nang ibasak, uwan nga road, palakpakan ka. Idaton mo kin ni Apo Diyos. Maya mo lang dekorasyon mo, Father, uwan, maya nga road, masapol mo palakpak, uwan. Nagdapay la simingit nga di bagi tayo ti maitanok, dapay la kurang nabasit. Dawatem di puso ni Apo Jesus, iso nga road nga ni Sakariasen, idi imbaga ti anghel ken kuanan ka inikat man di pa kaibabainak ti pala pampanunutan na iti tao dayjay panagkita ti tao ngam di na pala na bigbig dayjay grasya ti Dios nga impaay na di pan nakabalin ti Dios nga naaramid ken kuana ngam in the end intumet laeng no naganaken ni Elizabeth ni Zacarias ibaganan tumet laeng inikat na, pinaraburan na, nagkantan to laeng, nabigbig na, idinagat na, yanak mo ilan ni Juanen, later on, nabigbig mo laeng ni Zacarias ti Gracia ti Diyos. Katata, anya mo ti, kunanangor kanya tayo, masapol nga, tapno mamati tayo kin Apo Diyos, masapol nga makakita tayo ti masikog nga kubkubo. Tapno mamati tayo kin Apo Diyos, masapol nga, agumul tayo. Kararag ko man Apo, dagitay hanga mamati kanyang pagumulo mong tatan. Awan to ka agkanta. Awang magsaon. Nasiat no nga sakti mo na. Tapno mamati tayo ti grasya ni Apo Diyos, api masapol pay laeng nga agsikog ti bakit, un agsikog ti berhen. In the Eucharist. Kunak man idinaminsanan, ijay ita naganan ita ni kalangkwasanen. Dadtan, milagro daytan. Pan nakabalin ti Diyos, grasya ti Diyos, agbalin nga bagina, kindara na. Apay masapol pa laeng nga agmilagro ijay bagina sa atay mamati.
Orayan tayo pala nga, bagi ni Kristo, kung ni Sir Robert ka, agbalin pala nga, nay, lasagan. Ayan na nga iti sausawan. Kala ko maday tayo intono nga, lasag ka, ay natay dara nga sausawan ko na tapil. Di nga rod, kala ko madata, ang Eucharistia na pantayo. No ti pan nakabalin ti Diyos ko na tayo kadagtan. Napay masapul pala nga at the Eucharistic miracle nga mapasamak sa tayo ito, ibuude yay pamati tayo. Ito ko natay nga rod ngamin, no kurang ginalage, kurang dayi pan nakaamukin ni Apo Jesus, narigat nga sumuot iyay puso, narigat nga maaramid. Katian niya tinapintas nga aramidan tayo kam, every now and then, kanayon tayo kung mga ikarkararag, no agulimag tayo, uno agkarkararag tayo nga private, uno dito no agparintumang tayo ti sango na, Apo, paunagam ti pamatik, tinaunag nga pamati, madawat iti Diyos. Apo, yan unag mo kadi ati pamatik. Apo, ornusan dati, amok nga kayam nga ornusan, amok, apo nga kayam nga ikatan dagiti mga agaw ti pamati. Ibaga tayo amok, apo nga kayam nga dagiti butang tibiyag, dagiti insecurities, dagiti kung kuna tayo nga nakasulat pay laeng, hanggamin makapwesto ni Apo Jesus. Ngam no kaya na, kaya na pa nga pinagsikog nga rod tatopol nga bakit si kantulaki din. Tantulaki problema mo. No daduma, no kumapsot di pamati tayo, tete spirituality tayo makagkas dyan, ngumato bumaba. Kada diti gundaway nga nga to di spiritualidad tayo, nagpigsat talik tayo kwa na, dumteng tulat tamot ti kalaban, nagbaba, maagaw. Yung agsubli tayo lataking kuana. Ang dato tayo Eucharistia. No kinaya na, tinapasamak kini si Maria, kini Elizabeth, dato tayo Eucharistia. Apay hanatay nga tanga kaya nga balbaliwan. Hanatay nga tanga kaya nga dalusan. Dahil yung parokya tayo, apay hanatay nga tanga pagbalinin nga nasantuan. So kung natin din minsan nga rabi, no kumanda dagiti amin nga yad adal agraman ni Santo Papa, di bagbaga na tamatungpal tayo ko, nagperfect na tanga parokya, dahil tuyan niya. Awan siguro tinakamisootan. Awan nga tapit agdongdong sa no sermonan. Kung kunana gati amok agtungtong dong sana magayam day jaya. Nagbayat nga tadi nga parokya nakaaktibo nga ta amin no maisuot tayo puso ni Apo Jesus. Wow. Alay kararag tayo. Dagiti hanga mamati agumul. Agin sa sao akatari na magsao ka pay ha kung ko na matabakagan no adanda makaawan ha kung ko nag mangagnak kung ko nag diya kabsat wen no adda pamati tayo haan adda ay awantihan nakabailan nga aramidan dadta ni Apo Isusen hantay nga orayin nga agparang ti anghelan hantay nga orayin nga agparang ti anghelan santo sa tay mamati. Nagparparang ti anghel kada kayo mo na lumabas kayo dyan ti Campo Santo ka white lady kung ayaw mo itarayan nyo mat anghel dahi yung aguro agbanbantay kada giti minatay tayo ka no makitong hulo ko na mat adda ko maibagana ka intarayam mat kung malabsam ko magkakunam mo nya dyan nakapuraw ijay anghel dahi yung hello kung kunana nga lumabas ka kadimag kayat nga denggan ka dyan magkampo Santo dahi ka anghel nga agbanbantay kada giti minatay tayo ka hindi magkayat nga kitaan suker ka mo, nalakapay. Yaya, isong apay orayon tayo palang agparang ti anghel, sa tay aramiden, ti panamatin, orayon tayo palang agmilagro, miracle daytan, milagro daytan, awatem ti komunyonan ka milagro daytan. La kakabsat, karit na, paunagan ti pamati, dagiti dawdawat tayo, dagiti mapaunag Jerry na espirituan nga panagbiag tayo lampasan tayo dagiti pagaayat ti tao nga kaslala iso ti usto relationship nga han nga maururnos no adda panagtalit tayo no mamati tayo kini Apo Dios mamati tayo kanya na maaramid amin dayta tumakder tayo. Babaan ti tulong ni Apo Santa Maria nga ina tayo, agkararag tayo, iti ama tayo ana ilangitan, itinapnuan parabor apan nulong na, kat kuna tayo, Apo denggam dagiti tattaom.
Idawdawatan tayo, dagitag serserbi, ti simbaan ni Apo Santo Papa Francisco. Apo nga papadi, kinamin ana dumaduma nga ministry, tapno babaen, tinainaan, apang ibabaet ni Virgin Santa Maria, tapnas nasalun at dakuma kanayon, iti kasta, mapatibker, ti pamati, dagiti tattao, nga naitalek kadakwada, kumararag tayo. Intaymet idawdawatan dagiti adda iti turay ti gobyerno ti presidente ken babaen na tapno babaen tinaasi unay ni ina ipaina nga awan sarday ti panangikararag na kadakwada ket ikagumaanda ti mangbirok ti pudno ken naragsak a panagserbi kumararag tayo. Tulungan da kami o inami nga masideg kin mangnamnama kin Apo Jesus anang runa dagiti kakabsat mi a biktima ti kalabes a bagyo kin uray dagiti makasapol adungo ti panakaaywan sanda kuma mapakawan tinamnama kumararag tayo. Iraman tayo nga idawdawatan dagiti agtutubo ti sangalubungan tapno sa lukuban ket iyadayo kuman ni Apo Santa Maria ida kadagiti dakes nga impluwensya iti aglawlaw kumararag tayo. Diyos mi napno ti kaasi paginanaem ket isang petmo kadin iti pagariam dagiti amin a pinusayan iti kasta makipagragsakdan ken ka ti agnanayon kumararag tayo. Agulimat tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggeb. Dagiti panggeb ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, denggam dagiti tattaom. Diyos nga apo mi iti daytoy nga aldaw, rambakan mi ti panakayoli. Ni Apo Santa Maria sa dilangit, dawatin mi ken katapunwan na kami. Kadagiti agkakaimbag abanag, tapno maidaydayaw mi tinagan mo, babaen ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Awatem kadu dagitoy sagut ti tao nakurapay makitangem ayat ti linaunda manipud ti bantay baybay karayan ken talon tinagbanugan mi ita umay mi datun dagitoy ti bunga ti anus regta ken rigat apagyaman mi ken ka ken mangyebkas ken ayat awatem kad uapu dagitoy sagut ti tao nakurapay makitangem ayat ti linaunda kadagitoy nga ima nga ita silulukat mangyawat kadagiti datun anapnuan ayat isuda kuma metlaeng ti pakayawatan ti kapyarag saken ayat ana Diyosan
Awatem kad uapu, dagitoy sagot ti tao, nakurapay makitangem ayat tilinaunda, kadagitoy nga ima, anak kaiyawatan, ti kapyarag saken ayat ana Diyosan. Isudan tu kuma metlaeng timang isaknap, kadagiti amin atau ti wagas ni ayat. Awatem kad uapu, dagitoy sagot ti tao, nakurapay makitangem ayat tilinaunda, manipud ti bantay, baybay karayan ken talun, tinagbanugan mi ita umay mi idatun. Awatem ka sagut ti tao, nakurapay makitangem ayat tilinaunda. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo kita kad asya ayat dagitoy sagot nga iroknoy mi iti altar mo. Tapno daytoy daton, daytoy idaton tinarasi a kinatao mi, mapasanto ko mababaen tinadyosan abilag mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Udno unay may kari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timet laeng anak mo timang mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti innapan na kaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo kat kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa, ti langit ken daga, napnuday ti pakaidayawam, Hosana ti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan, ti Apo, Hosana ti kangatuan.
Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagig, iso maiyawat to, maipaay kadak kayo. Kastamat akalpasanday, di pa nang rabiida na ngala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babain ti cross mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kam to ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit, itdem kadakam kaldaw itoy, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi, kan iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo.
Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasul ti sangalubungan item kada kami ti kapya item kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salae nga sao, mapaimbag tontoy kararo. Tumangadak ken kaapu ket iebkas ku tuy araraw ko itaasim kenayat mo inak italek tuy asug ko tumangadak ken kaapu ket yebkas ku tuy araraw ko itaasim kenayat mo inak italek tuy asug ko ngarud o Dios apu ken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakad kibinen ala inka tarabayen ala inka saranayen tapno agtalina edo bukod mo laeng o Dios apu ken ka inak dawaten daytoy adipen dagita imam ipatay mo ket pukawem sipnge tibiyag ko tasikalaeng tibagnus ko nga agturong kinapud mo dagita imam ipatay mo pukawem sipnge tibiyag ko tasikalaeng tibagnus ko nga agturong
napud mo. Ngarud o Dios apo ken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala. Inkakad kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen. Tapno agtalina bukod mulaeng. Ngarud o Dios apo ken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala. Inkakad kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen. Tapno agtalina bukod mulaeng. Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Dios, gapo ka dagiti imparabor mo, ipaay mo ka di, tatarigagayan mi asipupod no ti isagot mo, iti kasta, iti nadalos anakem, patgan mi asiraraem, ti pan nakaipas nga iti mangisalakan kada kami, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo. Pagyamanan tayo, dagiti nangidaulo, iti dagiti nasantuan a misa, dagiti kakabsat nga taga San Gaspar, Kaliwakiw ken Pias. Kintuno rabii di jay simbang gabi tayo, ti pakaaramidan na apo ket idta barangay ay jay sitio Masilag. Masilag? Nakaparte kayo? Ay ampay. Sigurado nyo Galpasan ti misa, hindi libad na tatay nga jak amo da yan, no, puto kapewon, no, basta mayon to kitaan ng taagkakapi tayo, tumakder tayo. Ti apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti ama, ken ti anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti apo. In kayo iti amin a lugar, ket pagbalinen yu ida nga adalak. Bunyagan yu ida iti naganti ama, ken ti anak, ken ti Espiritu Santo. Laglagi penyo nga adakto dita sibayu. Laglagi penyo di kay tu panawan kaanuman.